Kuv los ntawm no yog kuv yuav los hu ib txoj nkauj qhuas peb tus Tswv Yexus. Ua ntej kuv yuav los hu nkauj ces kuv yuav hais peb lo lus ua ntej kuv mam li los hu nkauj na. Ua ntej ntawm no yog kuv los ua tsaug tag nrho rau cov phooj ywg, cov viv ncaus lossis cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej tau siv nej lub sij hawm los mloog Vajtswv txoj lus txhua txhua lub sij hawm. Es yog li no thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, kom nej mloog tas nej khaws tau yam zoo los rau hauv nej lub neej, thiab tus tsis txawj ntseeg los kom txawj ntseeg Vajtswv tuaj, tus tsis tau los cuag peb tus Tswv Yexus los kom tom ntej no los cuag tau peb tus Tswv Yexus na yom. Rau qhov peb twb pom tias lub neej tam sim no yeej tsis muaj ib qho zoo li lawm, tej tib neeg yeej tsis txawj sib hlub li lawm, txij nkawm los kuj tsis txawj sib hlub li lawm. Koj dag kuv, kuv dag koj. Es yog li no tej khoom noj khoom haus los ib hnub kim zuj zus tsis muaj qhov zoo li. Qhov ntawm no qhia tau rau peb txhua leej txhua tus tias ze rau lub caij peb tus Tswv Yexus yuav rov qab los rau lub ntiaj teb lawm. Es yog li no peb yuav tsum tau tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov na. Es txoj nkauj kuv yuav los hu ntawm no ces muaj lub ntsiab hais tias lub neej tam sim no es muaj tej kev phem kev tsis zoo li no ntau npaum li no, es kuv puas yuav ntsib koj hauv leej txiv lub tsev lossis koj puas yuav ntsib kuv hauv leej txiv lub tsev no na yom. Es yog li no peb yuav tsum tau ceev faj tiag es peem tiag kom peb tau sib ntsib hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lossis hauv leej txiv lub tsev na. Kuv yuav tau mus txog kuv leej txiv lub tsev, kuv leej txiv lub tsev, kuv leej txiv lub tsev. Kuv yuav tau mus txog kuv leej txiv lub tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Kuv leej txiv lub tsev nyob saum ceeb tseeb ntug, nyob saum ceeb tseeb ntug, nyob saum ceeb tseeb ntug. Kuv leej txiv lub tsev nyob saum ceeb tseeb ntug, yuav tau nyob ib txhis mus. Yexus yuav coj peb mus txog leej txiv tsev, mus txog leej txiv tsev, mus txog leej txiv tsev. Yexus yuav coj peb mus txog leej txiv tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Kuv puas yuav ntsib koj hauv leej txiv lub tsev, hauv leej txiv lub tsev, hauv leej txiv lub tsev? Kuv puas yuav ntsib koj hauv leej txiv lub tsev, yuav tau nyob ib txhis mus? Nrog kuv mus ua ke puag saum leej txiv tsev, puag saum leej txiv tsev, puag saum leej txiv tsev. Nrog kuv mus ua ke puag saum leej txiv tsev, yuav tau nyob ib txhis mus. Haleluyas, ua tsaug rau peb tus Tswv Yexus uas zoo tshaj plaws. Thov kom peb tuav peb txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov, ceev faj txhua lub sij hawm, kom muaj ib hnub tom ntej no peb tau sib ntsib hauv leej txiv lub tsev saum ntuj ceeb tsheej nawb. Es kuv los hu li no xwb, peb mam sib ntsib dua.